мені наялаған нақ күлім. Анам менің бақытым мен шаттығым. Анашым деп балан жүрі арналған. Неге ғана естімедің тәттінін. Анам менің өмірдегі тірегім. Анам менің кеудемдегі жүрегім. Егер мен қасымда сен болмасан, бұл өмірде қалай ғана жүремін. Восьмое марта поздравляю, наконец пришла весна. Всем девчонкам пожелаю счастья, радости, тепла. Мамы, бабушки и тети, вам душевной теплоты. Вам сегодня не работать, но готовить вкусно ты. Пусть сегодня милым дамам дарят все вокруг цветы. Вас, прекрасных наших самых, женским праздником весны. Сені кіме, мені кіме сынау өлі. Арман үшін жазып жүріміз алау жол. Жат біреуге бақыт болып туатын. Әйелдерді еркелеткен жүн өмір. Әйел сенің ақылшында айбарын. Ол барында естімейсің қайғанын. Әйел сенің күзетшінде сақшында. Әйел сенің мерекенде мираман. Әйел сені, сен әйелді сүйгенсің. Сен әйелден, әйел сенен сүйгенсің. Өз елінің ұлы болам деген жоқ. Әйелдерге құл болып үйренсің. Сила әйелді жоғарыдан бер орын. Көтер оның мерейі мен беделін, өз қызыңды сыйлағаның болсын, өз анаңды мәңгі құрметтеген. Я знаю, что все женщины прекрасны и красотой своей, и умом, еще весельем, если в доме праздник, и верностью, когда разлука в нем. Не их наряды или профиль римский, нас покорила женская душа и молодость ее. И материнство, и седина, когда пора пришла. Покуда жив я им молиться буду, любовь иным восторгом предпочту. Господь явил нам женщину, как чудо, доверив миру эту красоту. И мы, мужчины, кланяемся низко всем женщинам родной земли моей. Недаром во вселенских списках на первом месте имя матерей. Білектей арқасында өрген ұрым, шолпысы сылдыр қағып жүр сақырын, кәмшат бүрік ақтамақ қара қасты, сұлу қыздың көріп пен мұндай түрін. Аласы аз қара көзі айна дайын, жүрекке ыстық тиіп салған сайын, өлбіреген ақ етті ашық жүзді, тіс әдемі көріп пен қыздың жайын. Бұран мен бойы сұлу кішкене ая, болады осындай қыз некен сая. Іскен алма секілді тәтті қызды, боламын да тұрамын көргендей-а. Егерде қолың тисе, білегіңе, лүпілдеп қан соғады жүрегіңе, бетіңді таяп барсаң тамағына, шымырла бой енеді сүйегіңе. Ты красивая, нежная женщина. И бываешь сильнее мужчин. Тот, кому ты судьбой обещана, на всю жизнь для тебя один. Он найдет тебя неповторимую, или, может, уже нашел. На руках унесет любимую в мир, где вам вдвоем хорошо. Ты сильна красотой и женственна, и лежит твой путь далеко. Но я знаю, моя божественная,